Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһи салҕыыбыт Тааттатааҕы репортажпытын иккис биэриибит саҕаланар. Уонна Тыгын Дархан ресторан шеф-повара Константин Матаннанов бүгүн эһиэхэ анаан астаан көрдөрүө, от үөрэтин уонна самаан сайын саамай маанылаах аһын көбүөрдээх лэппиэскэтин. Онтон билигин көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт, эһиэхэ бу от үөрэтин Константин хайдах хомуйбутун. Үөрэ да хомуйаларабыт. Манан үчүгэй утах оҥоруохпут. Витаминнээх, амтаннаах. Үтүө күнүнэн өссө төгүл бу дойдубуттан истиҥ эҕэрдэ. Бу эһээм дойдута, ийэм дойдугар кэлэн тураммын бу бу от үөрэтэ хомуйдубут. Уубун оргуттум, ыраастаатым. Уонна маннык сигэтэ кырата хатарыктааххын, хатарбакка да уһарыахха сөп. Бу бэйэтэ кытаанах оҕус буолар, ону өр оҕус буһарабын. Көрөҥҥүн чаас аҥаара, чаас курдук. Бу умнастара сынньыахтаахтар. Чааспытын араарабыт. Уһуннаабыт, туппут уута уолла. Маны иһитэлээн бараммыт, бүтүн сойутан кырбыахпыт. Уутун угабыт. Түстэ. Гына кырбыыбыт. Сүөгү уута баар бу. Бүгүн сырдатыллыбыт. Маннык буолар. Где-то литр курдук. Кааспытын холбоон сытабыт. Ини үөрэбитин кутан биһибит. Үөрэ ото уопсайынан бэйэтэ туох оҕус сиргииллэр. Ходуһа кытыытыгар, күрүө кытыытынан иһин били күттэриллибит сиргэ иһин баар буолааччы. Атын сибээһи да маннык наһаа улаханнык хомуйбакка кытаанах хаалалар, умнаһын быраан тугун хэбирдээн хомуйуохха сөп. А так бу үөрэ булана астанар туга Мииҥҥэ да туттуохха сөп ис минньигэ кутааччылар, Өймөкөөн улууһун эҥэрдэр. Уонна туох биир өттүнэн суоракка буккуйан оҥорооһун диэн баар, миэнэ булан бу ытыйан ас диэн билим кыратык уонна бурдуктаан хэлэйдээх оҥоруохпут. Бу маннык ытыйабыт, онтон билин кыратык бурдуктааммыт сэлиэй оҥоруохпут. Наһаа оргуйа оһохтох, итийбитин кэннэ бурдугу комога бокколон курдук маннык аҕай ложка эбэбит. Маннык үчүгэй баҕайытык итийэбит ыстаабаттара. Бу бурдукпут дьэ бу хойдон эрэ. Ытыйабыт ыкка. Наһаа убаҕас буолбат. Наһаа хойуу буолбат. Орто чээрини. Маны билин сойутан баран киһи холодильникка или таһырдьа булуустаах туоххана булууска уруохха сөп. Бу оргуйда. Наһаа оргуппаккын. Бурдуга буһуннаабыт. Иккис аспыт плана биһиэнэ уонна бу хахалы лэппээски бу туохтаах содаҕа оҥоһуллубут кефирга сүөгэйдээх уонна бу манан мантан тоһутаммыт бу лэппээскибитигэр билигин туох оҥоробут көбүөр диэн крем буолар онно бу кыракый дьэдьэн баранньалаахпыт минньигэс баай туох Аһылык. Билим уонна бу туох ыаммытынан үүт, ынах үүтэ. Аны оргутабыт, сылытабыт, то есть наһаа оргуппаппыт. Ити ыһылыйар кэмигэр булана биһи пээскэбитин кырбыыбыт. Бу маннык үчүгэй лэпээски. Сахалыы. Көбүрдэ лэппиэскэ диэн уосуна Таатталар астара диэн бу урут уруккуттан. Улахан эр ыалдьыттар кэллэхтэринэ Таатта дьоно-сэргэтэ ыалдьыттарга бу көбүрдэ лэппэски хаамай күндү ас диэххэ сөп. Оҥоруута сүрдээх боростуой диэххэ сөп. Саха лэппээскититтэн киһи барыта оҥорор. Саамай туга амтана бу арыы арыына буолбакка убатыллыбыт арыы диэн буолар дии. Билиҥҥи өйдөбүлүнэн крем диэххэ сөп. Чохон диэн да. Бүппүт һылдьыта бу бэлэм. Аны уонна бу арыыбыт эмиэ ириэнэх буохтаах. Тоҥ буолбат. Оннук бу киһи илдьиэр билдэр маннык быстаҕас буолуохтаах. Бу билин буолана муос атыылабын. Уонна бу умнаҕас арыыбын ньыһыйа ньыһыйабын манна хайыахтаахпын. Үүккүт наһаа иптити буолбат. Кыратык-кыратык сылаас буллаҕына үчүгэй. Манна кыратык олох кыратык кутаҕат элбэх буолбатах. Арыы ууллуохтаах. Бу иһиппин кыратык уларыттым. Уонна буккуйарбар туох иһиттим Бу арыы уопсайынан үүтү бээтигэр иҥэриниэхтээх, били туох буолуохтаах прослойка курдук туоһунан сылдьыахтаах үүтэ. Уонна арыытыгар эбэн иһэҕин. Ону куттала диэн туох наһаа өр ытыйдаххына хайыыр кутталлаах иирэн хаалыан сөп арахсан хаалар ону эмиэ иккистээн хайыаххын наада. Бу маннык бу арыын убаан иһэр бу үүтүн обордо ону арыын дьүһүнэ сырдыктаах эмиэ манна үүтүн кыратык кутаҕын эмиэ онтон эмиэ ытыйабыт ытыкпытына дьиэҕэ холобур куоракка буллаҕына миксеринэн түргэн булар бу айылҕаҕа сылдьар дьоҥҥо биһиэхэ маннык бассар амтана бу маннык булаана холор туох нежнай буолар убатыллыбыт арыы Уһуннаҕас үчүгэй баай кириэм курдук да. Ону үчүгэй баатыкалан бэскитэ буккуйабыт. Көбүөрбүт бэлэм буолла. Маны кыратык туран пропиткаланар, онтон баранньатын кутуохпут. Арыыбыт соотношениета туох 205 грамм арыыга где-то 900 миллилитр курдук үүт киирэр. Итии үүт. Тымныы батах, ипити буолбатах. Маны дьэдьэн баранньатынан минньитэн биэрэбит. Буккуйабыт. Буккуйуммакка да сөп. Аспыт бэлэм буолла, лэппиэскэбит бэлэм, бу көбөрдөөх лэппиэскэ диэн. Дьэдьэн барыанньалаах, үчүгэй амтаннаах, бу туох ытыйан ас диэн үөрэ оттоох. Уонна бу өбүгэбит алгыстаах аһын астанан минньигэстик, доруобайдык сылдьын, дьоллоох буолун, самаан сайын кэлбитинэн.